Mata upu e lima, o le Feagaiga na o sia Solomona ma hiramo. Wa awina atu hiramo le tupu o turo, o ana au auna ia Solomona. Awana ia whaalongo wa latu whaawina o ia whai matupu e suia ilo na tamaa. Awasa alofa hiramo ia tavita, iona aso uma. Walu fo ile fe aua Solomona ia hiramo, o whape atu. Wa e sila fia na le mawhai elo utamau tavita o na whai o se fale ile suafo i ovalo na atua. O na o taua, na sio ina ai o ia. Ina sa ia tu ina ifo i lanto i ova i lalo yo na lofi vai. Au le nei, ua fo ina mai ante au i ovalo ua tua. Le file mui tu uma, ua le aise ua ita mai, po o se leanga ua tupu. Fauta, o te manatu e faise fale le suafo i ovalo ua tua. E whaapeo na whetala ia mai e i ova i lo utamao tavita ua whape mai. O lo watali o te whaanofo ina i lo nofoali e whai mousui. O ia na te whaia le whale i lo uingoa. O le nei, ia e whetala i atu, ia lato utaia mai mau o arasi mai e parona. E whaatasi fo ia au na mau au auna. O te avatu fo i ante o ele te tongi mo au auna. E tusa ma mea uma e te whetalai mai ai. A wawe e si la fia. Wa leo i ante i mātou se tangata wa i loa tāla au e peo tangata o saitonu. Wa whaalongo hi ramo i upu a Solomona. O na fia tele aile o ia, wa whapea fo o ia. Wa whaafetai i a Jehova, i le aso nei. O le wavatua i anta vitalo na atali i poto na te pule i le nanu tele. O na saule o le fe au a hi ramo i a Solomona wa whapea. Wa whaalongo i mea na sawa i lau fe au i a te au. O te whaia mea uma wa e fina ngalo i la au o arasi, ma la au o perosi. E ave i foai, e au na ai e le panona i le sami. O te whaia fo i mawa ala au, ma momoli le sami le mea te whetalai mai ai i a te au. Ma o whaiantu, i a tatala ina i le mea, e te awa e ai. E te whaia fo i le mea o te manao i ai, i au mai mea e ai malo o ainga. O na ave i le hi ramu i a Solomona o la au o arasi ma la au o perosi. O mea umana ia manao i ai. Wa watu fo i Solomona i a hi ramo o saito e lua se furu afe o kori. E whaima mea e ai malo na ainga. Masuau e tu i o kori e lua furu. Mo whapeo na watu e Solomona i a hi ramo i lea tausanga ma lea tausanga. O fo ina mai fo i e ovo le poto i a Solomona. E peo na ia whetalaia mai i a te ia. Wala nofo le leo hi ramo ma Solomona. Wala o sia fo i la Feagaiga. Ua tongia tangata le tupu o Solomona ma ia Israelu uma. O e na tongia fo i e tolu se fulu afe o tangata. Wa ia awina atu i lato i le panona. E aua wai. O le masina ma le se fulu afe. O le masina entasi sa iai i lato i le panona. Au masina e lua sa iai o lato ainga. Ua pule fo i atoni ramo i e na tongia. Sa ia Solomona fo i o e ave ngai fitu se fulu afe. Ma le valu se fulu afe o e talai i le maunga. Ato fo i mali isili. O e na tofia e pule e Solomona. O e na pule le ngaluenga e tolu afe ma le tolu o se lau i latou. Na pule i latou i le nu na whaia le ngaluenga. O polo ai atu le tupu o na latou au mai ei lea o maa te tele. O maa silisili. E whaima whaavai o le fale. O maa ua talai. Ua talai fo i e tufunga a Solomona. Ma tufunga a Hiramu. A toa matangata o kavali. Ua latou saunia la au ma maa e whaia i le fale.